Nyob zoo na ib tsoom kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg, cov saib cov mloog hmov thiab tshua sawv daws yom. Kuj yog ntev lawm kuv kuj tsis tau los tham pem los yog tsis tau los qhia kev cai Hmoob rau saum huab saum cua saum no lawm, vim rau qhov tias kuv tsis tau khoom thiab. Ces yog li ntawd hnub no kuv kuj lauj ib lub sij hawm yuav los mus tham pem ob peb los saum no yuav los mus qhia me ntsis peb kev cai rau kuv tsoom me zoo phooj ywg los yog cov me tub me nyuam uas nej tsis muaj sij hawm mus noog tej niam tej txiv noog tus paub los yog nej tsis muaj sij hawm mus kawm na, nej ho tau saib. Yog li ntawd hnub no vam thiab cia siab hais tias ntev lawm tsis tau ntsib nej, nej sawv daws kuj yuav noj qab nyob zoo yom. Kuv tuaj ntsib nej rau hnub no kuj yog hnub tim 30 lub 12 hlis ntuj xyoo 2025. Lub xyoo 2025 ces kuj yog yuav luag xaus lawm na. Vam thiab cia siab hais tias xyoo 2026 uas los yuav txog rau tag kis nag kis tom ntej no, peb txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo noj qab haus huv na ib tsoom phooj ywg. Kuv yuav los tham hnub no no mas, kuv yuav los tham raws li qhov kuv pom hais tias tam sim no peb yog ib haiv Hmoob, peb yeej muaj ib co lus Hmoob, lus tab laj thiab ib co nrhiav lus Hmoob uas yeej yog zoo thiab tseem ceeb kawg nkaus. Tab sis nim no raws li kuv pom no ces sawv daws kuj yog poob los ntau lawm, paub lus Hmoob ib kuag ib nrab ib ntxhais cov nrhiav lus Hmoob xwb. Yog li ntawd, tej me tub nyuam zaum no txhua leej txhua tus sawv daws kuj tsis noog tsis nrhiav tsis kawm vim sawv daws kuj kawm ntaub kawm ntawv los yog ib txhia kuj tsis tau aus cawv xawj txog thiab no na. Ces thiaj li ua rau peb tsoom Hmoob tsoom cov hluas zaum no tsis tshua paub txog peb kev cai Hmoob lawm. Xws li kuv pom cov uas, kuv yog ib tug uas nim no kwv tij neej tsa pem toj nram hav sawv daws kuj khwv khwv tuaj txib los yog tuaj thov kuv, tsis hais thov mus pab yam twg los yog puav leej muaj tag nrho, yeej tuaj tsis tshua qhaj hauv kuv lub tsev no xav yom. Ces kuv pom tau tias ib cov hluas ces hais tias cov hluas, tab sis muaj ib txhia ces hnub nyoog twb yog li kuv los tseem hlob kuv lawm los tuaj txog, tuaj thov, twb tsis tau paub hais tias yog li no peb Hmoob yus mus thov ib tug neeg es yus yuav mus pe qhov chaw pe yuav pe qhov twg no na. Ces tej niam tej txiv kheev hais ib co lus hais tias nim no niam txiv tseem nyob, muaj niam muaj txiv ua lawm ces tsis saib tsis xyaum tsis noog, ib hnub twg niam txiv dua toj ces mus thov luag tej ces yuav pe ces yuav rov qhov quav nce toj no. Qhov no muaj tseeb tseeb na. Tam sim no xws li puag ta kuv hais ntawd muaj cov tib neeg uas tuaj thov kuv, thov kev pab, kev pab dab tsi los muaj tag nrho. Yog li ntawd neeg kuj tuaj tsis tshua qhaj, tus tuaj txog yuav pe li cas los muaj, tab sis muaj ib kuag tus ces koj zaum nraum zoov los hais yus nraum zoov tas cia li pe nraum zoov, zaum tom ntug cub los hais yus tas cia li pe tod. Tseem muaj ib ob tug twb yog laus ib yam li kuv lawm thiab, tab sis kuv zaum nram ntug cub tom tsev khuam xwb, ces kuv zaum ntawm ntug cub lawm ces nws tuaj txog nws zaum sab pem plag, ces nws tuaj thov kuv mus ua neeb na. Thaum kuv lees pab nws ua neeb lawm, ces nws cia li sawv tsees tuaj sab pem pe rov nqes hav rau kuv. Ces qhov no mas tej laus mas coj coj cai mas tej zaum tseem yuav hais ub hais no, tab sis kuv yog ib tug neeg nkag siab, kuv nkag siab hais tias lawv tsis paub xwb tsis ua li cas. Ces yog li kuv pom li no lawm, kuv thiaj li xav muab coj los qhia rau saum no, saum huab saum cua saum no rau nej sawv daws. Es yog nej mloog nej tus tsis paub los mloog coj mus kawm na cov me tub nyuam na. Kuv mas tej zaum yuav tham ntau ntau tab sis yuav tham kom nej thiaj li nkag siab. Kuv los qhia hmo no yog yuav los qhia txog peb txoj kev cai Hmoob, es thaum koj mus thov ib tug neeg ib qho kev pab, ces muab nyuj tua yaj hais tias koj mus thov neeb no los mas na, mus thov lawv pab ua neeb no mas kuv qhia rau nej, nej mus txog lawv zaum nraum zoov los nej yuav tau mus zaum es tsa ncauj hais lawv, thov coj lawv los hauv lawv lub tsev na, coj lawv los hauv lawv lub tsev. Zaum tom tsev khuab los yuav tau mus hais lawv coj lawv los rau tom lawv lub tsev uas lawv dai xwm kab na. Tab sis yog thaum zaum nraum zoov zaum tom tsev khuab los xij, thaum koj thov kom los hauv tsev koj muaj lus yuav nrog tham tuaj ntsib no ces yog nws hais yam zoo siab hlo tias cia li tham ntawm tej no xwb, tsis ua kev ua cai, tsis muaj tsi, cia li tham tsis ua cas no ces koj kuj tham tau thiab, tham qhov twg los tau na. Ces koj mus thov nws ua neeb, koj hais koj cov lus li koj yuav thov nws tag. Yog thaum nws lees hais tias nws yuav tuaj pab koj ua neeb lawm, koj yuav tsum nqa koj qhov xyab ntawm tes ntawd coj los tso rau pem nws lub thaj hauv neeb hauv tsev. Ces koj mam li los pe nram plag uas ncaj ncaj nws lub qab thaj neeb. Hais li no ces nej thiaj nkag siab. Es yuav tsum pe ntawm plag ntawm qab thaj neeb los yog qab xwm kab thiaj li yog qhov chaw pe. Koj mus thov mej koob mej zeeg xwb los lawv zaum nraum zoov koj hais nraum zoov, los yog lawv lees lawm koj yuav pe koj yuav tsum nkag los hauv lawv lub tsev. Koj nkag los lawm ces lawv yog ib tug paub kev cai Hmoob ces lawv yeej paub tias thaum lawv lees lawm koj cia li los hauv tsev ces yeej yog koj los pe lawv lawm ces lawv yuav lawv koj qab los. Yuav tsum los mus pe tom lub tsev uas muaj dab muaj qhua dai xwm kab los mus pe ntawm plag ntawd tig taub hau rau pem xwm kab. Li no thiaj li yog kev cai Hmoob li no. Koj txawm laus txawm hluas txawm zoo li cas los yog koj paub li no lawm ces lawv yeej tias paub lawm no na. Hmo no kuv los tham yog tham txog qhov chaw pe na, tej Hmoob kev cai qhov chaw pe. Es koj txawm thov lawv nraum zoov lawv tias thaiv nraud xwb los tau no los koj tsuas yog hais cov lus xwb. Thaum lawv lees lawm koj tsis txhob pe nraud no na. Qhia li no rau peb tsoom me tub me nyuam sawv daws los ntsib nej hmo no muaj li no xwb. Koj xav hais tias kuv cov lus qhia no muaj txiaj ntsim rau koj thiab yog koj pab nias lub tswb pab caum kuv pab share kuv cov video no los yog kuv tshooj YouTube no mus rau koj tsoom phooj cov ywg sawv daws cov uas tsis pom ho tau nrog koj saib tau kawm thiab. Thaum kuv ho muaj lus dab tsi qhia, koj thiaj li yog ib tug uas yuav tau saib tau pom tau kawm na. Hmo no tuaj ntsib sawv daws li no xwb, muaj lus ua tsaug ntau rau koj tus pab saib thaum paus los mus txog rau thaum xaus na.